Nahadi ko tama sire sini bene bidi nai toto kino orom omono khum thali khino nahadi ko busung nai thongma tha ske bare jongkha chinoro khum thalik tong do angno no phunuk je ta haipano iko nahadi khum thalik khino mono nahadi bini bubar busung nai thok busuk thas piri kajak bini bufangkai omo iko amakai bini bufang iko ang romi phunuk tong nai tong de thale khaim balai kolo kolo iko thora nya bo solo lairu no bo solo balai khe kolo kolo thalik balai hanya makhe khum thalik bubar iko na hadi khum thalik bubar ma joto no yang ro kajak iko balai kolo kolo ang yang botai bonong no phun nai sini yang bari guri bu nya kajak nai tong de iko robo ang no phunuk je ta iko na hadi iko khum thalik iko yang bo tong ta bini balai khai mo thale khanya balai kolo kolo iko thale khai balai kolo kolo bufang kai iko lairu bufang khaibo thorai bufang khaibo mokhe bubar iko khum thalik bubar mo balai kotom tongai sunaya heng da khai kana hadi busu thasngi jongkha hamanyar khana chongda sung situng khum thalik tep tong ang nong berai phunung ya bari guri wing kajak hambai